Hola, bienvenidos. Estamos en Bronx Pub para presentar nuestro primer capítulo de Sonidos del Alma. En esta noche presentaremos a un gran músico, Iván Moya. Bueno, estamos con nuestro invitado, un gusto de tenerte acá. Iván, ¿cómo estás? Muchísimas gracias. ¿Cómo Muchas gracias por la invitación. Me siento igual honrado haber sido considerado entre una cantidad enorme de músicos que hay aquí en Serena y lo felicito también por la iniciativa de rescatar la parte humana de los músicos de esta región tan hermosa. Te agradecemos tu presencia, de todas maneras, y agradecer también que tengas este tiempo, que sabemos que para ti el tiempo es oro. Iván, tu primera composición, ¿qué tal? ¿Cómo lo hiciste? Mi primera composición. Mira, tenía como 14 años y yo creo que fue como la primera composición de cualquier músico. Una canción a una chica que la chica seguramente no te daba bola y era una canción de desamor, bueno, sí, súper especial también, porque fue la primera y porque también había un círculo de amigos que nos juntábamos siempre y pasó a ser también como la canción que se coreaba y fue súper especial y bonito. Yo creo que ahí me empecé a entusiasmar y a tener ganas de crear y de hacer otro tipo más de canciones y que nacieran hartas más. Fue Desamor, creo que se llamaba justamente también la canción. La chica era de acá de Serena. No era acá. ¿Para qué vamos a entrar en profundidad? Claro. Sí, ¿para qué vamos a entrar en profundidad? No era de acá. Iván, cuéntanos también un chascarro de esas anécdotas que salen en los pubs, en los locales. Ese sabor que le da la humorada para poder producir música. Yo creo que toda la noche a los músicos les pasa un chascarro. Entre llegar a tocar sin el instrumento y tener que devolverte, ¿no? Y más encima atrasado llegar a tocar y sin el instrumento. Desde comprar terreno arriba del escenario. ¿Comprar terreno arriba del escenario? Sí. ¿Cómo compráis un terreno arriba del escenario? Una oferta, bueno, una buena oferta. El escenario no era muy grande en esos tiempos y me acuerdo que estaba en la silla quedaba justo en el borde del escenario, imagínate. Ya. Estamos hablando de una caída para todos. Y me fui para adelante y le boté la mesa a una pareja y la pareja se cayó y boté los vasos. y todo se convirtió en risa porque así como me caí, nos paramos. Me acuerdo que estaba tocando ese tiempo con Andrés Galleguillo, más conocido como Galleta, allá en un pub, no me acuerdo, por el barrio inglés, hace muchos años. Pero yo creo que el chascarro que más me voy a acordar siempre fue el que me pasó ahí en el patio cuando yo era muy chico. Bueno, tenía 16 años y un día estaba tocando y de repente llega la fiscalización total de la municipalidad, de impuestos internos, carabineros, y yo con 16 años tocando y más encima ya me estaba tomando, imagínate. Te estabas tomando tu primera piscolita, ya, digamos, tu primera incursión, como todo. Y llegó, de repente veo una mano blanca por acá que me tira así y es la señora de la cocina. Estuve en la cocina como 3 horas hasta que terminaron de fiscalizar. Llegué tarde a la casa y más encima con la edad que tenía me retaron y ahí el otro fin de semana no pude ir a tocar y así que fue un chascarro. Ese fue complicado, memorable, sí, salvando de la justicia. Sí, y entre tantos chascarros. Bueno, el que es músico tiene en su mente. Pero ese es el que más te mueve. Iván, ahora, tus hijos. ¿Qué significan para ti? Bueno, ellos para mí son mi familia ahora. Imagínate, soy papá de 3 hermosos niños, tengo una hija de 11 años, tengo un hijo de 3. Y para mí... Antonia, Emilia y Máximo. Sí, Máximo, claro. Y Antonia la de 11. Antonia la 11,
Y los otros dos son chiquititos, se llevan casi por la demás. Y en cada etapa también han significado cosas diferentes. Yo, por ejemplo, fui muy joven papá de Antonia, yo tengo 30 años. Y en ese tiempo era, para mí también, no pasaba desapercibido ese problema, de ser tan joven y de poder conjugar, ¿cachai? El seguir haciendo tus cosas como joven, el ser músico también es ser complicado, es muy complicado, por lo menos en Chile. A los 19 años. A los 19 años. Sí. Una edad donde estaba ahí en la flor de la juventud, donde quería carretear, donde quería pasarla bien. Sí, y tomar la responsabilidad. Más que nada yo quería tocar. Sí, tocar. Porque si tú me preguntáis ahora, a la edad que tengo, discoteca, yo no. No es bueno para la discoteca. Porque nunca tuve tiempo para eso. O de repente carrete de casa de todos mis compañeros del liceo. Tampoco, porque yo trabajaba en la música y justo cuando tú trabajas, ¿cachai? La gente está celebrando y te pierdes de muchas cosas. Entonces, así como también la pasáis bien, de alguna manera también te privas de otras cosas. Oye, ¿y cuál de tus niños está picando el bichito por la música? Que te diga, papá, ¿sabes que enséñame? Oye, quiero yo aprender algún instrumento. Mira, sí, notoriamente a mi hija mayor le gusta la música y ella anda cantando todo el día. Y eso para mí ya me hace feliz. Y mi hija chica, la menor, Emilia, ella es artista. Se le nota que algo pasa con ella y que algo se va a proyectar ella en la Conversábamos hace un rato que era bastante, cuando estaban antes de cámara, era bastante ella... tenía mucha histriónica, sí. Ella es de esa que cierra los ojos, que tiene su micrófono, tiene su guitarra y cierra los ojos y canta y mueve la cabeza. Claro, y después espera un aplauso. Y después espera un aplauso. Está acostumbrada al aplauso. Para el artista. No, es artista, por eso te digo yo. Y es la diferencia entre la Emilia y la Antonia. La Antonia es más... ella a lo mejor es más de estudio. Es más introvertida. Es más introvertida y la Emilia ella es más le gusta el escenario. El escenario ya vamos por el en vivo. Y canta mis canciones, escucha mis canciones y se pone a cantarla al lado. Y eso, imagínate, me preguntaba qué significa para ti ser papá. Y escuchar a tu hija que pone en el computador tus canciones y ella se pone a cantarla al lado, teniendo 3 años, ni siquiera sabe pronunciar perfectamente, pero ese hecho maravilloso. Mira, quiero llegar a un punto contigo que ha sido un poco complicado. Tal vez vamos a hablar un poco de las pérdidas emocionales, las pérdidas de cosas, no es lo mismo que perder un amigo. Te quería preguntar por Mauricio Gaete, un amigo tuyo que falleció hace un poco de tiempo. ¿Qué significó esa pérdida? ¿Quién te marcó? Cuéntame un poquito más de adentro de tu corazón. ¿Qué sentiste en ese minuto al tener la información que había fallecido? Mira, te voy a contar cómo fue. Fue un día en la mañana, yo iba con mi novia por la Avenida del Mar y de repente me llegó un mensaje. Oye, me dice un mensaje, no sabes nada, por ejemplo, el Cuesco falleció. ¿Cuesco le decían? Cuesco. Para todo el mundo era el Cuesquito y va a ser el Cuesquito para todo el mundo. Y yo seguí manejando. Porque para mí era imposible que ese mensaje era imposible y seguí manejando y unos metros más allá empecé a pensar en ese no, y paré y pregunté, oye, hola, ¿cómo estás? ¿Qué pasó? No, me dijo, falleció el Cuesco y ¿quién? Mauricio Gaete. Y ahí ya pasó a otro color, todo se convirtió en otro color para mí y me quedé callado. Y bueno, estaba al lado, también se quedó callada. Pensando en la situación. Asumiendo. Ni siquiera asumiendo. Había tocado con él hace 2 días, era un día lunes, eso parece que fue, y el día sábado había tocado con él, una cosa así. ¿El qué instrumento tocaba? Tocaba guitarra también. Y a él y con él nos conocimos a los 15 años. Imagínate, niño, 15 años. Él se fue a España, volvió, estuvo en la enseñanza media, estuvimos juntos.
yo iba a tocar, él llegaba a verme, nos juntábamos, no había que tocar, ¿cachai? Nos juntábamos, salíamos a carretear. Él siempre tenía un semblante súper pacífico, él era una persona que todo el mundo la quería, que era imposible tenerle mala al Cuesco, era imposible, porque es su personalidad. Y yo creo que él se fue también porque él ya tenía todo comprendido lo que significa la vida, ya había comprendido. Ya no estaba en otra etapa, ya no le hacía aprender, no le hacía falta aprender nada más y él se fue porque ya estaba listo. Pero si tú me preguntáis, ¿te duele la pérdida? Me duele muchísimo la pérdida, porque para mí era un amigo importante, era un amigo de verdad. ¿Sí? Era uno de esos amigos entrañables. Yo de repente no van a pasar, no lo vayas a poder borrar, yo creo, durante toda tu vida. Sí, un amigo que es muy importante. Y yo creo que para muchas personas también eran 3 hermanos, ahora quedan 2 hermanos y ellos, por ellos también la pérdida les duele mucho. Iván, ahora ya detrás del bar, ¿cómo te veis en 20 años más? Mira, yo creo que para la mayoría de los músicos lo que esperan de la música es llegar a la gloria, por decirlo de alguna manera, ¿cierto? Pero para mí la música ha sido siempre súper especial y súper diferente. Me ha hecho sentir lo que con ninguna otra cosa he sentido. Tantas veces y en diferentes escenarios, y al final te das cuenta que da lo mismo si estáis tocando para 1000 personas o estáis tocando en el cumpleaños de tu papá y estás con tu familia nomás. Tú tienes el instrumento que te hace sentir bien y que te hace sentir mágico o produce magia, porque si te das cuenta la música es magia en las personas. Entonces, si me preguntáis qué tú esperas de ti en 20 minutos, 20 años. 20 minutos más ya sabemos, pero en 20 años, yo me imagino en Barcelona ya totalmente construida y sembrando para cosechar y viviendo así una vida más tranquila, más relajada, con mi estudio. Yo creo que voy a tener mi estudio, yo creo que voy a hacer mis canciones, me las voy a grabar ahí. Y van a estar mis hijos conmigo y van a ver fogatas en las noches, pero ya en el campo. Yo soy de campo, me gusta estar. Oye, Iván, mira, te queríamos dar las gracias por acompañarnos en este primer programa, pero no tan solo eso, también tenemos algunos regalos para nuestro invitado que se ha portado extraordinario, nos ha dado todo su tiempo, ha tenido una gran capacidad de compartir con nosotros. Y lo primero, el Bronx Pub, para usted, señor, para que se tome un algo después de los 20 minutos que estábamos conversando recién. Y también de un auspiciador que tenemos, un corte del estilista argentino Claudio Viola. Un amigo que está ubicado en Coquimbo, para que vaya y se haga un buen corte y lo pase. Esto, muy amable, muchas gracias. Agradecerles a ustedes también la invitación. Como lo decía al principio, me siento igual de honrado y me siento considerado dentro de la zona. Habemos muchos músicos acá y espero que los inviten a todos. Yo me considero uno más de este gran grupo que hay acá en esta zona. Sí, y aquí en La Serena quiero que sepan todos que hay mucho material y de muy buena calidad. Es por eso que este programa está apoyando lo felicito a la música la iniciativa regional. Sí, Sonidos del Alma, así se llama nuestro programa. Muchísimas gracias. Ahora a nosotros nos interesa otra parte.
que nos puedas interpretar un tema. Oh. Así que te invitamos al escenario de Vamos Bronx allá, Pub vamos allá. para que puedas Eso. interpretar tu tema. Vamos allá. Muchas gracias. Sí. Bueno, la canción que voy a interpretar se llama Para que tú no llores. Y es una canción que le escribí a mi hija, Emilia. Todo así. Para que tú no llores, sembraré para ti un jardín de flores, una mañana de colores, para que pintes tus amores, una sonrisa de cristal que nunca deje de brillar. Y para terminar, yo no te dejo de amar. Para que tú me quieras, pensaré un montón de ideas nuevas, para que solo en tus sueños tengas primaveras y nunca dejes de cantar, que eso te limpia todo mal. Y para terminar, yo no te dejo de amar. ¿Y qué va a ser de mí si un día dejas de cantar? ¿Y qué va a ser de ti si un día dejas de soñar? ¿Y qué va a ser de los dos, de nuestro amor? Que cuando cantas tú me encanta tu canción. Boro, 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 yo, boro, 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 boro. Para que tú no llores, sembraré para ti un jardín de flores, una mañana de colores, para que pintes tus amores, una sonrisa de cristal que nunca deje de brillar. Y para terminar, yo no te dejo de amar. ¿Y qué va a ser de mí si un día dejas de cantar? ¿Y qué va a ser de ti si un día dejas de soñar? ¿Y qué va a ser de los dos, de nuestro amor? Que cuando cantas tú me encanta tu canción. Oh, ¿y qué va a ser de mí si un día dejas de soñar? ¿Y qué va a ser de ti si un día dejas de cantar? ¿Y qué va a ser de los dos, de nuestro amor? Que cuando cantas tú me encanta tu canción. Uy, cuando cantas tú me encanta tu canción. Oh. Oh, no.